Kankri, lumkre, henkre, mabu nungshibana. Maithiba piramle thamoiduda. Lebkiba wakhalgi phiriptubu. Nungsiba koba magi akanbai reisida taujariba thamoini. Ayada panlete ningthina semgot jagadaba nungsi marisi punsigi tangkak amakakna asukthina honganbani. Ikai firup khumdriba asigumba mai leitaba mapokto kalaktaba nati. Magi mafamda awatba leitrabasu. Nubisina magi thamoi phone uthuraklaba nungsi khaurang mahaksi ira thangi. Nangi nungsi wai sidabuni ina ngairakpa wana ngairakpa idubu nangi thamoi kan miondana nungsi sukai haidaba natra. Aina nungsi hainingba mikupta pandana sa thambiri. Nangai gi punsida apan malerise si kainano nang khangbra. Ai punsida yukiba tingkhangdunani. Punsigi ahoba lamaida soikibana makhataba anauba lamai ama hangdoklubada artha thoktaba chaina chanainaba punsi ama oigadra hiki kibani. Adubu hujikna amuk aise kayamatik chadabano haina amuk sakhalakle. Kaigino aina nang nungsibada awatpa amamamna asum nongmagi sonthala ise. Dada kaigi ise sumaini hingamino. Aduga kaigi aibu nangna nungsibiramino. Hayo si kaigi isi nungsibiramino. Nangi nungsibagi ningaida ikhangba ngamdri. Aina nang machit ama phawba nungsiramdradi khangbusu ngamlamgani. Adubu ai ngamdri nangma nungsibana. Khangde isu khangde. Nangma nungsino hairabasu yade sukya yade. Nangbu kaukto hairasu hena ningsingi. Nangma nungsino hairagana hena sunukshi. Damna nangna nate isu kaigi nangma nungsibasida ka hinjina lublubano haina khalibani. Asuk yamna aina nangse nungsiruse kaigino chaibani. Adu khankre thamoisina nangmoigi asingma mapuni haina. Aidi nungsiba haitana tumina hinkro haibani sikro haibani. Adubu ngasidi isi mayam maraktagi hena nungsibada ngaupi ama sohinbin. Nungsiba yenba haiba nangna maram moiraga. George phamungda famdaraktuna tamnagi mamai nakanda makhut anina nungsina paidun yengai. Tamna sa George ki makhutuda makhut anina mu paisilaga kaptuna hari. Ngasidi magi achaku pumba magi thodok pumba. Nangai gi nungsibagi marise chisandringaida ayaukiba asing wari pumbasu nangna khanganingi. Ain nangi maramda khangdabam talite tamna. Nangna khangbadi mayamgi machinagi khangbani taban. Aina ligadabasina asingba igi oiba wari. Aigi punsidi khongbal hauba chanadaba lay amakhakumban laida katpai hadaba lay. Namittida to yare. Aina nangi haukiba khaningba phaude itaningde. Aina nungsirise hojiki nangsidani mamangi nangna nate. Adu nangi mamangi thakdokta aina nangu miraigadabs leiti. Aiga thingnadringaida nang kanano karino ai khangde. Nangna tumina khangiba trina khudimuksu ai loina khangi. Nangna tabu khangamu haina khanbani. George na khamna honarasu tamnana yaramdi. Makoinigi asingma nungsi marisi hena chena pundringai magi haukiba mayek singdaba warido nupasida mayek singbasu pamlami. Aduna magi haukiba warido khanganingami. Haukiba laikibana husik lairambani tunggawa mahak ama semgadaba. Ayuiba khodimaksu nafamda khanganingi. Aigi chimbalse mensinbiduna thamlanuba. Ai khangi nangna kiriba khudingso nangi chimbalda sukutargi nangna liningba hainibu khuding aingoda tamo. Dada aina school halakpada moina gari khamdana lairambani. Man igi itung adum koini ne. Aidi larikta thawai yam yaure. School dasu riyangwan da to moirakpagi tamo chawna ibu doctor oyu. Nupina doctor oiba pame haiduna aibu tuition thai. Larik kana thona halle. Aisa tamo chawgi apamba thungani khali. Tamo chawna igi damakta honna jaba mayam sigi mahi jahangi na khali. Adubu mana tarakpa horakpadagi aiko chenduna loli. Aibu mana yana batakpa horaki. Adubu aini yakiri. Maramdi ai matamduda nungsiba kaino khangde yam sukije.
mayam mamang khangde haiduna ai tung inarakpadagi aina mayam mamangda china ngangba cheiba tawki aduda madi ibu singna duna leram nung maina school halakpada legai gi ni amasu masu yauna ibu ngai duna lerami nupa du khak nate mama na ba masu yawi numito extra class leibagi kharsu thengi ekoi room dagi mani be mata laktaba ai tom ta khak lakpa numini inena aiga mapa chana na thingna pasai hanmina krasila oso hai aini ade ade kenum haigena moigi manakta kausil aduga nanthara ko mapido makut khunam duna yam penjadana teitui aduga ai chinme laga nupani duna moigi gari da hagale ade ai dum gyan mang aina makeup thuluk padadi amamba ka hamada mayim ta suthana leram mitsu punsalami ai makan mana kiman mana ima karuka kailaulawi adubu kanam tu sukamapte ngaki matu madu kahadu da jagaga mai thale ai mit puli du suthado ade aina thado hai mane yade maya pama pirade thado kani nei buki halle aduga mama nam du sujange aduga ibu moini yana bathemi aduga mama nabduna phone na video sanamal aduga mana ingonda saram chatke na tawbani aina koi laulawe adu mai tawbinu haina makhong parga phawise adai mama nabdu thokre aduga mana thum thingzaleba hige kaplami wari lebadu ngamdi makha tawa ngamda iga tawduna kapada jorsu ta phung khangda tamnagi mapidubu hanjin su tethui Toba tana ai kisu taninge nang haidrusu aina loina khangi kaygi nang naigon hanjin ji wasilino ai loina khangi aina khwai gi thajabal nangdi aigi wari se tabi aduga aigi umchak na base ko khanbiyo ai pen da bane yomle ai potha bam khangri hojiksu matamduna aina ima baba da leki bawari de pachit khaktane aduga nangni ai wari se tabiyo ai sige wari se chanbada yawai kana mana ai awaba khangbi da bane ai khangne isa da thokki bana ai yawai dada dari ta kero dada makeup da mana ibu ai gi phi mun bi ki bane aina kap aina lopa kana na su tabi kide numit da aina dilanda bane Semi mamahagna ay busoy na kan bini kanki kan bala kanki atubu mahagso ay gimichang dalay pinamri kay ino lahi di patta mamichang dalay teherga ay gimichang dalay pinamri se Jorso fauri bawa pado ubana mapido tap nanthare yeng mangamdi tamnagi awa pado masakya pa mapanglam mato ibu magi license gantuna kaptuna hat na bawa naki aduba mama nabduna jagaga kami pataboirakani tawrisa haina makhoi animak nisana masa phawa kananu gyan taramde adegi moina selfie ai kutsida silya mama aduga ibu kanamta da haidoraktana bakhyalaki haidosu ai isa khak manghaga tokani hairiki aduba ini yakide aduna maram moiraga aibu hanjana sandaptawi hatkani haiki lona makoina mapana thoga wari sabasane tai aina kari ko mayaraktradi hathokrasi hai aiki manbana wakal mang mit panga mang ai wakal khali yumda di yawrki khali aduna ai makoi de sel da lawraga koina mate kamathi aiki punsigi mamal do pairaga aina yumda changbada ima ta chau baba oi loina ngonde ngi ai makhoi mem chamba chamba nga ko masak turaka ni kapanatna au ta mangam lamdi George ki pamom ani da kanna paidana pirang na pum chochot khai moina igi kai khum na pangan bata natna ai bus ana bona ki bani ai thau tok to asi su ka ngam ni ai jing lai na ai hindu na tholak pani atu bo chaina me ham mathang phanglak padadi
matamda sirambane na su bhai khale thaudoktana tingkhang oikre aigi punsidadi sumi manabiga punba harakuma yaujaba ayamta phangdana yamirak tindana hinglakpane aigi lidokpada hamoiba warise imada tammi lekai de club da muting ningjare police station case pankale adubu lori bade misakto manipur da leide harki Facebook account da atopa country da leibaki photo fa uhali adubu makoina soidena nupasa kauthokani wari sagani yumda hanbiro haidana thadori aigi lidokpada hangoiraba chelsina paning da bawari map da police da club da maira paibida women organization masing suna hanjan lihanki ai mating pangge lakpa kaya sida hanjan adubu kuira ka tumi tomta ki iralo he yes to kokta laga walu shina bakana honari ai ne yate yes to mai pak pagi mami di nung magi mami samlakle waring ai yes to ye tamo chauga ina magana ai boran batahanduna tumi shilamle ai kiral tahor aduga ai ki mamal oina so sel pirami mamai do non thaki maruluk thaki ai khang be awai sirage khana siba sungam kidaba ai chumba do tang puthokla bade ai siraba su sirage khana ai dada dage na thai bani adu boy ge me chanda kana sule piramdri hasaba ko wai se famde dilaitri ai na nang sira moi khanbra ai na nang siki bade yam koire adu boy ne yakida badade nang sida bainati ai punsi mahing sida kana amana ibu pamoy nung siroi watho koi gani isalang gani khanbagini George wari singdo tarika tamna bu konsin bire handakti nipi sisu ayaba bire tamna George ki nanganda makhut ani duna konslei kai matam da nang leram da bano hayo ai punsida kai nang na tenga laira Nupis na lirakpa wari singdana sorfau tatuna pukringai penjada mahak lairamdri kaigino haiba wahisina so hena su laiba ngamdri mamin ushinduna sordo makol thokna holaga khangi huzukti lasidi ana lairamdra so nangidamukta chakthok chawna lairsidi hingadoini makada papunsida nangidamuk aina George ki lengjumda khadang thami Hozit, I dauragadi, I yakjang sa singkani. Thautok to kamay na dauragadi, kawgani. Ay punsisi, nung ay mapangda, asang piram kang dahingadra. George sa kolido, amugtam na lagtopiri. Tamnagi pamamanido, jena paraga. Misak to haladi, nang pingadra. Hayusay, misak to haladi, nang pingadra. Nanggihik na bapumba, tum na halo harbaso, ay ngamni. Nanggidamang na inilirisi. Nanggidamang ni, ay nahingi basi. Tamna George da nung siniyingdri. Ay kemta pahamdri. Ay husik, karim pahamdri. Ay budadagi meeting sige manung da laysig. Dadagi na tanong sida, ay itay bang wenbi. Ay bumisa mayam se, kanjin bido na hingalo. Ay bum na magkalarig. Dada somok, ay budhadok lam na di. Ay ang wani. George sukapi, tamnagi chak na kapamataw da. Asam na thamoy sokhidre mukta adubu tamnagi ningamdaba pirang subada mahak sulai phong khangdi kari wai hairaga pirang sibo tephan ngamni khangdi warore nongdamba mahak su maral sungai leitabi mahak se asuk nongna su kari gi numai bumba munbi bano mahak kakta sunatana masigi taibang sida janura kaya masu hinglibani asumna asumba kireba thaudoksi fangdriba kana amado kaya dalaibak phari bano Kablanuba, kidoge. Nangi hakjangdo chamarak lisinglak mi kyukrabasu ay kalawdi. Nangi thamoydudi yapsing. Aina nang nungsibadi hakjang yapambadagi phawkhibanadi. Thamoy amadi hakjanga anisa nungsibada changi. Adubu tungkuina leminagi dawribase thamoy nungsinabasini. Hakjang oiba nungsibadi nongma loikhini. Adubu thamoy sidi lengoi. Sigidamak nang nasuk amkuibase khangduna karigi atukton hingbano. No, nung na layo.
Nangi mangdasu tungdasu manganida aina nang mungakduna masa mayam minok mayam dagi khanduna aina thamgani tingkini aigi punsina lairingai nangidamak nangkhakidamak Malim sina nangbu tungana inthombasu malim khudingmaka ai kakkalan thingnage malim kiduna samai lerge cheloi Tamnasu George thaba waige furituda makut anina chena paisilei Dada aigi minok aingonda piyo ai nok ne hingi ai kapchit piyo hiningdi aigi minok ta aingonda piyo Bini bidoni nangi minok supugani anobo punsi supigani Nang napamba khudimaksu ai tawgani nang kapkanu aigi mangda kapkanu kapagi mohot nang napamba khuding hayo aina loina tawgani Pendaba kaya phumjinduna khanglakpani asukoibase adubu ngasidi khara makhaidi yangbagum khalaami Tamnagi lepanaida sintharakliba mitki pido George nungsina magi makhut anina Tamnagi chuba waida thamduna masagi khajai thangjinduna thenglaga teithokpi Asumna khana teithokpani nangi mitki pidi nangi khajai thakta tahalo tasno ai khajai thakta tungalo nangi mitki pido ai su Tamnamuk laibakta nungsina chupiraga tumthanaba tamnabo monda phajana khangalaga masu ipthari Kundo kobi leirang mahakna kikiba kisibu taraina lemna mangba yabra Bunkhre nungsi kisisena thawai hakjang animak Nangi punsisu aigi punsisu nangini Ngasi kauba numittagi kundo leirang mahakna sakhiwai Lizabu khudimak tangkhai yenaro haina sinarakiba khudimaksu pangthorakle Sinare thawai hakjangsu amata khakta pirari nungsibasu khudo loina amada punchi supa nangai amatoina himinasi haina Thawan machak ibe mana ingna irang tobi thasa mangonda chirol tawduna wari tamnari yaipa mongol pirusi thabal mangalda thongnawda lisilu changalusi aying manungsit mahakta irang phabi thajaga numitkagi mating pangpoina thabal mangalgi mahusinduna thongnawda ingna humsilaga yaipa mongol pirari Nungsi pakta tawro minokna akan manung sukum haitharo marang kaina ngasi kauba nungdagi hainari bani khudum chanbada khajikwa khiba thamoiduna nungsiraklabadi ka hinbani achumani tamnana George punungsiba George na tamnagi khanjaba leite ude thengnade ngasigi malimda ngasigi taibungsida tangna thiduna phanglakpa atang manungsibani ngasigi ahenba pamba taibungsida Hanggadanda Mangolda leptuna nupi halakpa ngairmi asuk thenglapau mau muhakna yumda halaktabasi chenma khajak-khajaktagi sawbada loikre mana paiba yadri halak mandabaduda imungda muk changaktuna sofaduda phami leimasu chenbagi asawo sakpamda ubada thiemnaba tholei ibunga tumurodana mahilak serani ima pungse thengabani kedauri kadai leri haibo khangalakrise sidabu saruduise kainoba Lekai mina ibu karini hainakini Lekai nangangnariba hainariba mayamse ai taba ngamri aigi jaso kemde yengdaba halagane irenjana ngangnoko khanarakanu ai taningde mina taragasu phajaroi khana jainaba thokpase phajaba nate masu thabag yadadana tawri oiramnine aingonda phone amtasu torokpa yaidana koiba lang makhape ampam nupine yungi makhada leiningaktrabadi apaboiroi ma leimasu machagi hakal changi Imai bima yada tawri oiramni halagane phaja ngano ko imai purage khanaba chainaba mohota halakanu ko ima bipi leko leimam changki chenbasu magi kada changaktuna amungduda makhongyan taraga phami asuk thenglabo mawmana kadai chalino sini lekai mina nganarse chumda jala ikui dana nongthangsu karomda changi hek changakpagani ai asuk thenga kansa kaino nang toise ha Nungthangsu kiri bani adubu aran badudi kupsinduna kaidawrige aina asumna thenghandaise character surge imanabido hospitalize tawre adubu kamaina hundomba yadoino mathang ahing thengna halakpadana karamana manabigi mapa mu hatawrige he khanguragana imanabigi mapa litri imanabi nani singaktani nang khumaisi hema aina sina haijana brusibo aina toksina braba thajragane Imanabigi mabungda ai phone togi hangona nupi
ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯡꯉꯕꯗ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯧꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯒꯦꯔꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯔꯥ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯠꯍꯟꯒꯦ ꯏꯁ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯤꯇꯪꯗꯨꯅ ꯃꯔꯦꯡ ꯃꯍꯥꯎ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯦꯛꯅ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯦꯜ ꯖꯣꯔꯣ ꯖꯣꯔꯣ ꯍꯩꯊꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯈꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯁꯦꯜ ꯋꯥꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯐꯤ ꯍꯣꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯒꯅꯦ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯅꯅꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯇꯣꯏꯕ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯠꯆꯟꯒꯦꯅꯦ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯊꯤ ꯊꯤꯗꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤꯋꯥ ꯂꯧꯅꯔꯨꯏꯁꯤꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯀꯅꯥ ꯃꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯦ ꯈꯠꯅꯔꯨꯒꯦ ꯁꯝ ꯁꯦꯠꯅꯔꯨꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯊꯥꯡ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯦꯟꯕꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯐꯤꯌꯥꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯅ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯁꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯎꯪꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯖꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯕ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯥꯅ ꯑꯇꯩꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯨꯈꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯨꯏꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯅꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯖꯜꯂꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯒ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯅꯝꯃꯒꯤ ꯃꯅꯝꯃꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯌꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯪꯉꯒꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯏꯖꯠꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕ ꯑꯩꯁꯤꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯚꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯁꯟꯗꯨꯗ ꯂꯤꯡꯖꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯐꯠ ꯏꯟꯈꯠꯂꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ SMSꯇꯣ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯨꯝꯕꯤꯔꯕꯣ ꯃꯦꯗꯥꯝꯕꯣ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅꯤ ꯑꯦꯔꯣꯟꯒꯤ SMSꯅꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯍꯜꯂꯤ ꯇꯨꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯅꯥ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯦꯗꯥꯝꯗꯤ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯇꯨꯝꯈꯤꯗꯧ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐ꯭ꯔꯤꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯉꯥꯛ ꯐꯟꯕꯤꯌꯨꯗꯅ ꯃꯦꯗꯥꯝꯕꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯣ ꯇꯤꯛ ꯇꯤꯛ ꯅꯣꯛꯏ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯋꯥꯖꯣꯏ ꯉꯥꯡꯍꯧꯔꯣ ꯑꯦꯔꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯕꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯖꯔꯒ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯅꯅꯥꯏꯗꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ ꯑꯦꯔꯣꯟꯁꯨ ꯍꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ SMSꯇꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯍꯤꯝꯂꯤꯉꯩ ꯕ꯭ꯔꯣꯟꯁꯜꯗꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯁꯨꯛꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇ ꯕ꯭ꯂꯥꯡꯀꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯎꯏꯔꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯤ ꯍꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯗꯣ ꯕꯨꯠꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯕꯨꯠꯅꯝ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯅꯝꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯔꯣꯟꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯛ ꯈꯟꯒꯦ ꯇꯧꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯜꯂꯔꯤ ꯁꯨꯔꯥꯏ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯕ꯭ꯔꯣꯟꯁꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯦꯠꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯝꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯕ꯭ꯔꯣꯟꯁꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯛꯏ 이씨, 양 강부이답다. 이수 떠우자락보다. 야래, 뚜미 야래, 응아항나. 오이, 굿나잇, 리보. 에런수 이숙숙나 마밋 우션키. 론선수 마야마다 건슬레이. 마밋이 쑥빵빵다. 나마, 이바니디 누피 티렴니나 수마이나 빛롱나세. 에런도 푹 하고래. 나마이 먹갱 항시리, 뚜모로나. 시하라가 마기 페이스도 당하가 소파롬다 tutki. Ayukni, tamna yamna ngan hawalaga premina imung losinbada yauksiladuna laidu katlami. Wakhaldo yangangi inung nungai magi anauba punsi amada hingba horakpaga chap mani. Dukatpa loiraga mirar mamangdada chandanama natonda hapchili. Apekpa angang mabindi macha amana pisumani karakta. Joliba masamdomuk tawela mana taithui. Inging lauba ichamchamba maithongduda achorpa samlangdana matum tasina yantabadudi onthokna pakchakre. Yengbada mit thaling asidi maithongda amakpagi mami machena ma phawba udi. Mapung pharaba purnima numit ki thazani. Masamdo kangdabana clip macha mana khajik maningdagi khongalaga punsili. Makhada kumtharaga premiga cha thaklami. Ngarang ibunga nabanimak chaksu chakhide
khara ngana thongbirage. Ne, aina thongasu yanida. Ngamoi, mi yami. Thabak suba angangsinggisune ngasidi sida punna yaurani. Tongan pukri machado adu ngasi sidokani haibani. Adunane punna charani. Oh, insang hawani ne didi. Insang di yen oina thongani. Imobu yen hainabro natraga nga toksira. Mathela makhaga dum toksira. Aidi iya ini. Ngai khone ibungo dobo hagodribane. Thabaga mu thinking ko amuk tawdo pirucho. Nan khaidine nganbanida. Ngasidi kaidawra chano. Ngarang khara thengna halakpanina tawrini. Ai hawdogini. Ngasidi thabakse yami amuk tawdo piruro. Hoi. Jakumnagi tholakle kada muka khalami. Ka manung changlakpada George upshilaga makhut aniro khajik wangna thangalaga hoijaptuna khwang hengkalap chingkhatuna tumi. Tamnana manak changsilaga kangkhaldo khuyaromgi sai namaduda thekatpa hore. Dada hagolo thengi pungsenganri. Khuyaromgi sai to thekatpa loiraga mamangnonggi matagi kangkhalgi sai to amuk thekalaga amuk sukauri. Dada hagolo pungsema panda dore thengi haraga. Dasinadi mamaisu saida marom dong psengi. Tamna sukoiriga mo kangkhaldo thekali. Kangkhaldo mari mamai panbiduni. Dada hagolo haraga. Pi oyongang kano pinamda tungida. Thabak chatoinina thengni hagolo. Josa somnongda mo mamaidu leitho upsengi. Hagolo haraga mina. Pi chen phariba tungi mi. Arangso thengna tume nangsu khangi natra. Tumsi. Tamnada purple thokraga chauna phaliba thongnaudogi pardado jarja chingthoga hangdai. Numiki manga phausalakna pungangan mituda nupado mamit ushina khangsusui. Yelida nangna yepse. Tamna sakhumlude amuk changsilaga hawdongna bhonai. George ki masanomduna hagolo thengini habani horen hatu tawbodo nungai roiba. Andakti tamnagi khudangdo makhuna mana ta pharaga ulambadagi amuk longna hipaga manakta khangjin jingsili. Kaino irangde I hate over romance. George to mamito ngasai supang pangmunati mit pangthobadi mit singkrani ka haibduni. Yam yalabanina nangsyongna tuman batari dan husukte.